Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, apa kabar? Kembali lagi dengan Messi Zafira. Tutorial kali ini membuat strap masker rajut bentuk kupu-kupu. Bagaimana langkah-langkahnya? Kita simak bersama-sama. Dan bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu dan nyalakan lonceng untuk mendapatkan notifikasi di setiap video-video terbaru dari Messi Zafira. Dan ini dia bahan-bahan yang perlu kita siapkan. Untuk memulai, kita buat slip knot terlebih dahulu. Kemudian kita buat 18 rantai. Slip stitch pada lubang rantai kelima, kita hitung dari kiri. Empat rantai. Kita slip stitch pada rantai yang pertama. Untuk bagian rantai ring yang besar ini nanti kita gunakan sebagai pengait pada kancing. Kita slip stitch lagi pada ring. Dua rantai. Satu double crochet. Tiga rantai. Slip stitch pada ujung double crochet. Selanjutnya kita buat satu triple crochet, masih pada ring yang sama. Dan satu tusuk picot ada di atasnya. Kita buat 3 rantai dan slip stitch pada ujung triple crochet. Buat satu triple crochet lagi. Tiga rantai. Slip stitch pada ujung triple crochet. Satu double triple crochet. Tiga rantai, slip stitch, berikutnya kita buat 2 tusuk quadruple dan masing-masing quadruple di atasnya kita beri 1 tusuk picot. Tiga rantai dan slip stitch pada ujung quadruple.
buat 4 lilitan sehingga terdapat 5 lilitan pada hakpen, dan kita tarik, keluarkan setiap 2 lilitan. Dan di atasnya kita buat 1 tusuk picot lagi dengan membuat 3 rantai dan slip stitch pada 2 lilitan benang di ujung U-treble. 6 rantai, kita slip stitch pada rantai ring. Sekarang kita buat bagian antena kupu-kupunya. Kita buat 5 rantai dan buat puff stitch pada rantai kedua. Kita hitung dari hakpen. 1, 2, tarik melewati semuanya dan kita kunci. Pada 3 rantai berikutnya masing-masing kita slip stitch. Kita sudah menyelesaikan untuk satu sisi sayap. Berikutnya kita lanjutkan untuk sisi satunya. Kita slip stitch 1 lagi. Dan untuk sisi ini pengerjaannya adalah kebalikan dari langkah-langkah pembuatan sayap sebelumnya. Buat 5 rantai lagi. Puff stitch pada rantai kedua dari hakpen. Slip stitch pada 3 rantai berikutnya. Slip stitch lagi pada rantai ring. Sekarang kita mulai untuk bagian sayap satunya. 6 rantai, 1 tusuk U-treble triple crochet, kita buat 1 tusuk picot di atasnya dengan 3 rantai dan slip stitch pada ujung U-treble. Satu tusuk U-treble triple crochet lagi, masih pada ring yang sama. Kita buat 4 lilitan. Dan 1 tusuk picot lagi di atasnya. Satu double triple crochet, dengan 1 tusuk picot di atasnya. Selanjutnya kita buat 2 triple crochet dan masing-masing di atasnya kita beri tusuk picot.
1 double crochet, dan 1 tusuk picot. Dua rantai, dan kita slip stitch pada ring. Nah, seperti ini tampilan untuk bagian kupu-kupu yang besar. Sekarang kita buat untuk tali panjangnya. Kita buat 85 rantai. Setelah mendapatkan 85 rantai, kita slip stitch pada rantai ke-5. Kita hitung mulai dari hakband. Satu slip stitch lagi pada ring. Kemudian kita buat 4 rantai. Dua triple crochet. Satu tusuk picot di atasnya dengan 2 rantai, dan kita slip stitch di ujung triple crochet. 2 triple crochet lagi. Empat rantai. Dan slip stitch pada ring. Tiga rantai. Satu triple crochet. Satu tusuk picot. Satu tusuk triple crochet. Tiga rantai. Dan kita slip stitch pada ring. Kita ulangi lagi dengan membuat 3 rantai. Satu triple crochet. Dengan satu tusuk picot di atasnya. Satu tusuk triple crochet lagi. Tiga rantai. Slip stitch lagi pada ring. 4 rantai. 2 triple crochet.
1 tusuk picot, 2 triple crochet lagi, empat rantai, dan slip stitch pada ring. Kita potong benang, dan untuk satu sisi sudah jadi. Rapikan sisa potongan benang menggunakan korek api. Kita buat satu lagi dengan langkah-langkah yang sama untuk sisi satunya. Selanjutnya kita buat bagian gasper. Buat slip knot. Satu rantai sebagai pengunci. Satu rantai lagi. 4 single crochet dengan kedua tali berada di dalamnya. Satu rantai lagi dengan memutar. Pada kaki-kaki single crochet sebelumnya kita isi lagi dengan satu single crochet. Pada 2 lilitan benang kita buat satu single crochet lagi. Satu rantai lagi, memutar, dan slip stitch pada single crochet yang pertama. Pasang kedua kancing dan juga manik-manik pada gasper. Nah, demikianlah tutorial strap masker rajut dengan bentuk kupu-kupu. Semoga bisa bermanfaat untuk semuanya. Terima kasih sudah menonton video dari Messi Zafira hingga akhir. Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat dan dilimpahkan rezeki ya.
Sampai jumpa pada video Messi Zafira berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.